allora ci stiamo allora dai introduci dai introduci si no no vabbè aspetta praticamente non stiamo a fare sto video per criticare sto video quindi vabbè per sparare magari i tuoi commenti epic fail best fail january 2011 ok let's go to watch this video no no l'ho capito aspetta lo vedo ho toccato la faccia sul cemento su le pantone di cemento oh scato quello è morto è morto è morto questo è ancora in coma per 5 mesi st ma Va a qualcuno al mondo! No, che cacchino! Minchia, io ero troppo! Non lo so! C'è stato stanchato! Mi raccomento! No, minchia! Minchia, va tu! Devo tornare al mio mondo! Non lo so! Madonna, giuro, dova io! Ecco Bruce Lee si è spaccato! Ha spiegato il cavallo! E così morì! Ve l'ho uscito questo! Non lo so! Non lo so! Ma qui si! Che stava fin! Oh! Oh! Che a me me... C'è adesso mi fanno un po' di una destra! Non lo so! Non lo so! Minchia, va bene! Adesso lo so bravo! Non lo so! Non lo so! Ecco, già usavo questo che fine fa! No! No! Questo video non te lo aspettavo! No! C'è un Up Dancer che invece che casca il pallo lo rompava giù! Casca il mondo! Giù per terra! Eh! Minchia, questa che cazzo ha fatto? Minchia, ripida te! Non mi ha fatto il salto! Minchia! Ecco perché non l'ho mai comprata la punta! Spaccato lo schermo! Minchia, questo cazzo si è sparato in faccia! Si è sparato in faccia! PORTO! Ecco il po' OCCCA! Minchia! Si è orrendo! Si è proprio convinto! Si è orrendo! La riempiti, eh! Oh no! Dai dai che pezzi del merda! No, questo non è fatto male! Se l'ha fatto male, che te riempiti! minchia se ne ha fatto male che cazzo di ridi che pezzo de merda no fammelo rivedere ma minchia che pezzo de merda cazzo ridi si è fatto io ho fatto lo scherzo ecco vado jordan dove vai compa abbassa non ti regge più mamma mia no questa è notatina perchè perchè ha fatto quel numero? stava camminando e non è stato rita non si è accorto perchè c'era il cardinato così ah che vaffanculo no oh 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 minchia minchia questa qual'era? oh la madonna vaffanculo minchia fermate madonna minchia minchia le roba no aspetta metti stop al video perchè sennò ci vedete se blocca no oh bella thanks for watching see you next time no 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 no